Chini silaibai choba khlainai takhuk Tokirai Debbarma bo chini সংগঠন khai runi mung eta khai जों bini nogo tini जों phaikha ingkai bo sal kolokma sa khamyangui nogo klai tongo pial ni bisingo belai khai nukhung klaijak abono जों tini khobor manui phaikha bini nukhungo jora kaisao जों sal kolokma phaisa mosa khai dofa tai hani bagui जों soba khalai philaimani kwbangma jorao kebo jelo tongkha chini takhuk runi bo jelo rogo tongkha tao bini case paya mai baksano bini case mo bini nukhung ni borok bini bosa bini ongko tini sing oro jara phainai jottono जों dofa hani bagui soba khlainai salsa जों ekloge khai tongnai philaimani aboni bagui जों jekono chini dofano hamjangnai hano hamjangnai choba khlainai rokno hamya ba kosto manai tongo pialo tongkhon khana kai जों nainani ma phaio khayo muitu mano agini kogrokno gaboni bagui amte haikeno जों tini kainta kopra parao ko chini takhuk runi ni nogo जों phaikha tamo sanai agini kogrokno phainu phaikha kaino जों malai kaino muitu mano ekai aboni bagui जों bon naina phaio bini sori tabuk motamuti bo himui mankha ustuk mani engkai tabuk bo kaham kai srai kai hamsugya kho जों tabuk kono ongko mea phono जों bono tini kisa suba wiklangan hini phaikha kai bini sak hamyani khobor जों nalaikha engkai bono जों jeske phono जों subonani bagui जों chaitoknai bobai kok salaikha bini nukhungni borok kok salaikha bini nukhumo phainai phaiui जों belai kheno tongthokka takhuk runi no जों sak hamriti sanani bagui je mansak जों chaitoknai subanai ebong jodi bairao thangui subanani sigoi si treatment ni bagui subanani nakhai जों arbo subanai omte haikeno chin takhuk matham koloibo nobo जों kihaja subaman bising tabo sori kaham bo tini bono phainai phaimankha abo bichin tongthokmani ko tofano bini tapono chini matham koloni bo sak hamsugya ko bono जों kaham kai hamriti sanani bagui chaitongnai ekai जों taitamo sanai chini takhuk runi chini dofani bagui samung tangmani mari kwbangma tongo।